سيدنا محمد. Nyoe ukeue neupeugét acara, bék na lé keujadian lagée tanyoe. Beu aneuëk muda nyang hadir, sikureueng-kureueng ya, sikureueng-kureueng dum gurée geutanyoe nyang menjadi protokol saat nyoe, alhamdulillah, dum reutak nyan ka gét that acara. Nyang beuet, nyang baca seulaweuet, nyoe meunyoe meunoe alah nyoe sabe keudroe-droe hana jiteupeue lé gob. Meunyoe ieu lé gob, iteuoh jeungkai ju ho ka aneuëk muda. Eh? Bék sampai kheun lé gob nyan aneuëk muda peugah deuh iweng boh chip keudroe, nyang ka hana teugét lé nyoe. Nyang gob peugah, ilong hana kupeugah nyoe. Bék meunan lé, ukeue beuntuk aneuëk-aneuëk muda lewat campur tangan ketua pemuda supaya lebih mengarah kepada keagamaan, itu tanda-tanda keberhasilan untuk gampông geutanyoe ka na, teungku, insya Allah, insya Allah. Hadirin yang berbahagia, nibak malam nyoe takdim keikraman dan istimewa ucapan terima kasih dan kita berikan apresiasi yang luar biasa, yaitu kepada Cut Bang geutanyoe bersama, Teungku Marzuki. Nyoe ureuëng nan turi nyoe, keunoe nyoe. Nyoe meunoe-meunoe ureuëng teungku hana peue neueu bak hi. Bék neueu bak hi. Pengorbanan untuk agama Allah Subhanahu wa Taala nyoe kon tak sanjong teungku. Ha? Walaupun droeneuh gadôh neujak peugah gob buta huruf, hana muphom sapeue. Tapi gob item berkorban teungku, macam jeuet neukheun keu gobnyan, tapi seutia that. Meunyoe seutia luar biasa. 2010 ka lôn turi gobnyan teungku, 2010. Dumpeue jeuet tahina aju gobnyan teungku. Maka lôn harapan kepada masyarakat semua yang berhadir bak malam nyoe, nyoe lheueh acara teungku tajak intat gobnyan deh, teuh. Tajak intat gobnyan bak Dara Barô keudeh u Pidie Jaya. Pakat kan? Pakat kan? Alhamdulillah, alhamdulillah. Bék leumo tasi teungku, unta tasi keu lé nyoe. Na unta Pak Camat geutanyoe saboh. Tajak intat gobnyan lé mangat leupie gobnyan pulom nyoe buleuen puasa ukeue kan, ngat na soe tagun bu sawu lah, alhamdulillah. Nyan walaupun meunan-meunan teungku beuh, dan Teungku Marzuki nyan, bak droeneuh meuseu hana gét, bak lôn sibak agam nyan. Nyan beutôi-beutôi agam ureuëng teungku. Nyoe, enteuk leubeh le lom enteuk tapeugah teungku. Bék tapeugah langsong jinoe takat teungku, geubeurangkat laju gobnyan teuk. Alhamdulillah, ucapan terima kasih yang luar biasa. Ateueh acara nyang ka neupeugét nyoe, keikhlasan beliau menyantuni aneuk yatim luar biasa. Maka neupeugah lé Nabi, soe nyang sayang keu aneuk yatim, soe nyang santun aneuk yatim, yang dapat memberikan senyuman pada bibir anak yatim, singoh ngon Rasulullah meunoe dalam syurga. Amin ya Allah. Geutanyoe nyang nonton, nyang ikut berpartisipasi menyumbangkan dana, pikiran, tenaga juga ikut kebagian mendapatkan nanti, yaitu sebagai peukheun adalah yang diberikan oleh Rasulullah. Demikian kasih sayangnya untuk kita dapat bersama-sama dalam syurganya Allah bersama Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa, beuti lôn ka dua goe ka keunoe. Uroe nyan tiga ipok lé Honda. Eh? Meureuih-reuih inoe teuh panggong, inoe neuhieng keunoe teuh goe. Uroe nyan lôn jak mantong lagée nyoe, uroe nyoe mantong lagée nyoe, alhamdulillah. Mai droeneuh meunyoe neuniak pike keu poto teungku hana peue neupike. Ureuëng inong ideh bunoe peue geukheun. Mantong gét jameun ganyang geuh. Nan mantong gét sot, ureuëng pih hana mubah. Na kudeungoe lôn inai meusu bunoe lé soe hom. Peugah lé ureuëng nyoe, nan ku putéh pih ijo troh keunoe. Nyan na kudeungoe. Mana upeue memang tanyoe ikheun-kheun lé gob, mana peugah. Ureuëng syiek lôn, arti nyang lôn keuneuk peugah peue? Uroe nyan lôn keuneuk lôn jak tiga, nyoe tiga teuk. Dub nan cepat putaran donya, nyan nyang keuneuk peugah. Cepat that putaran donya. Hana tathée, lheueh puasa, uroe raya, alèh nyan sambong ngon kurban. Ban lheueh uroe raya kurban, kok karab puasa, nyoe keumoe geupeusingkat watée lé Allah Subhanahu Wa Taala. Udeb nyang keu lagée nyan. Nyang keu lagée nyan udeb geutanyoe mi nyang hana tathée-thée, hana tathée-thée, kok ka gadôh. Nyoe cuba bayangkan. Kali thon nyang ka leupah lôn langkah keunoe, na syedara geutanyoe, apakah itu mak tanyoe, keuluwarga tanyoe, nyang bak malam nyan mantong sajan tanyoe nonton dakwah. Tapi Tapi malam nyoe ureuëng nyoe hana lé, ka geuwoe bak Allah, tinggai geutanyoe. Bukankah ini sebagai pelajaran terbesar buat kita? Bahwa kehidupan itu hanyalah sementara, la'ibun wa lahwun. Senda gurau, mayang-mayang. Grob keunoe siat, grob keudeh siat ka maté. Ka maté lé, ka maté lé. Jadikanlah kematian saudaramu itu sebagai pembelajaran terakhir bagi kamu. Itu kata Rasulullah. Kafa bil mauti wa'idzan. Meuhana nyan teungku hana lé pelajaran lheueh nyan. Maka tajak bak ureuëng meuninggai teungku, ambillah pelajaran hikmah di balik kematian. Meunyoe alah gobnyan uroe nyoe, meunyoe teukeudi lôn, nyan beumeunan. Tajak bak ureuëng meuninggai. Nyoe gobnyan woe bak Allah, meunyoe teukeudi lôn, peue nyang ka lôn persiapkan untuk lôn woe bak Allah? Beumeunan nyoe. Beuteumakot teuh. Karena hana meusoe-soe ureuëng kon reutak geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau itu wajéb lahé mi. Nabi dalam ileumé Allah wajéb lahé ateueh rhueng donya. Tanyoe hana wajéb. Geutanyoe manusia semua ya, termasuk saya pembicara, selain daripada Nabi dan Rasul teungku, Nabi Muhammad nyan, nyan wajéb lam ileumé Allah untuk lahé ateueh rhueng donya, untuk melengkapi semua program-program yang telah Allah cetuskan dalam ilmunya. Geutanyoe huköm udeb hana wajéb, geutanyoe. Tanyoe huköm udeb harus. Harus taudeb, wajéb tamaté, nyang geutanyoe. Nabi Muhammad saja yang wajéb terlahir di ateueh rhueng donya, itu ada batasnya. Na batas watée, teungku. Apalagi geutanyoe. Makanya takalon sesuatu yang berkaitan dengan Nabi Muhammad, walau Nabi ka neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, sesuatu yang berkaitan dengan beliau itu tetap dimuliakan oleh Allah dunia wal akhirah. Salah satunya, Maulid 4 buleuen, teungku. Nyan bék neupiké mangat, teungku. Untuk kita kenang kembali bagaimana perjalanan Nabi, kita tuangkan lewat merayakan, mengingat kembali hari kelahiran beliau. Tapeugét acara maulid, tapeugét acara dakwah, tetap Allah muliakan. Bak gob, teungku. Nyoe geutanyoe mantong jeuet tapeugét lagée nyoe, ukeue hana teuoh, teungku. Ukeue hana teuoh. Bak gob pantang itamong maulid, teungku, nyan kafé-kafé nyan cukup beungéh. Beungéh that. Kan pernah lôn sampaikan di beberapa acara kan, di Perancis kejadian, teungku, na kafé dari Yahudi, ya. Ibuka usaha atau toko peuet boh muka nyoe. Nyang keureuja ureuëng Islam dua droe, nyoe sering lôn peugah nyoe. Ureuëng Islam, adék abang lom, dua keureuja inan. Asai tamong Maulid Nabi, semua media sosial kan semua heboh. Selawat ke Nabi kan, "Sallallahu ala Muhammad." Mandum HP teubiet nyan nyoe. Di Yahudi bunoe, jikheun toke na. Watée eu video-video yang mengagungkan Nabi Muhammad di berbagai negara, iji beungéh. Mupép-pép. Ipeugah iji peue, "Kenapa nama Muhammad ini tidak hilang-hilang?" Biasanya kan fase antara nabi dengan nabi berikutnya lebih kurang 674 thon. Lebih kurang ya, fase. 674 atau 675 thon. Nyang fase. Tapi bingong kafé. Pakon nama Muhammad han gadôh-gadôh dari peredaran, dari pandangan kita. Setiap tahunnya, umat Islam selalu mengagung-agungkan si Muhammad. Bukankah Muhammad itu telah berangkat? Dia telah meninggal 1400 tahun yang lalu. Pakon uroe nyoe ureuëng mantong ulée kepada Muhammad? Gob hai teumike teungku nyoe. Mupép-pép sidroe bos nyan. Peue hana ureuëng-ureuëng laén bri Muhammad nyoe sikedeh. Awak keureuja bak jih nyan, dua droe ureuëng Islam teungku. Nyoe lôn neuk peugah bukti, membuktikan bagaimana iman kita kepada Rasulullah. Bukan hanya ungkapan, kon. Maah, tanyoe mi, tanyoe sang teuga that gadôh tamaku. Lôn cinta that keu Nabi, lôn ét na cinta tanyoe keu Nabi tu. Hai jinoe acara-acara bak Maulid Nabi, acara tapeurayeuk uroe lahé Nabi, mantong bloe pi aqua ata Yahudi nyan teungku. Ét na cinta tanyoe keu Nabi. Nyang saboh lé. Bak teumpat ikeureuja ureuëng Islam bunoe teungku, mupép-pép laju bos jih nyan. Sehingga ihôi aneuëk muda nyan lé bos jih. "Hai, aneuëk muda keunoe lé." "Peue na, Bos?" "Ka eu lé. Sabe-sabe nan i Muhammad, ho nyang kulop i Muhammad, i Muhammad. Peue teuma nyang ka hebat that i Muhammad nyan?" Nyan jak peugah teungku. Ini tantangan buat kita semua. Dia adalah rasul penutup dari sekalian rasul dan nabi Allah Subhanahu wa Taala. Ikheun lé kafé nyan, bék kajak ceuramah keunoe keu lôn. Kutanyong bak kah peue teuma hebat that i Muhammad nyoe, peue teuma, nyan kajaweueb. Ikheun lé abang, kan dia adik abang dua inan kan. Ikheun lé abang jih peue, "Bos, janganlah main-main menyangkut dengan akidah. Lôn kukeureuja bak droeneuh, memang seunang neubi keureuja lôn keureuja, meunyoe hana seunang lôn teubiet. Tapi anda tidak berhak untuk menuding, menuduh, mencaci kekasihnya Allah, seorang yang kami rindukan di hadapan kami." Bék. Ikheun lé bos nyan, "Sepengetahuan saya, Muhammad nyoe pungo inong." Nauzubillah. Summa nauzubillah, ya Allah. Neupeuamphon kamoe dari segala kekurangan. Kon meumaksud meurendahkan Nabi geutanyoe nyang mulia. Ikheun lé kafé nyan, "Ubé kuteupeue Muhammad nyoe na gila, dia gila wanita. Peurumoh han sép saboh." Ikheun lé adoe ureuëng Islam bunoe kan, adik adun, ikheun lé adoe jih peue, "Bos, cukup. Jangan bos lanjutkan lagi untuk menghina Nabi yang kami cintai, Bos. Takut nanti saya khilaf. Lôn seupôt mata kon teuk, bék lé neuulang. Peue teuma ka hebat that Muhammad nyan, dakwah kah peue teuma ka leubeh that. Meunyoe hana kubi keureuja lé lôn hinoe, pat teuh keureuja awak kah?" Ikheun lé adun nyan, "Dek, dek awak. Mang keureuja, bah meunan keudeh." Imat jaroe jak woe teungku. Ikheun lé bos jih peue, "Meunyoe singoh hana katamong, bék lé katamong keureuja hinoe bak lôn, na kadeungoe?" Jak woe ju teungku. Rupanya, siapa sangka, iwoe u rumoh icok peudeueng ngon gop panyang teungku, diasah i rumoh. Ikheun lé adun nyan, "Adoe, keupeue peudeueng? Singoh lôn peuseungab bos geutanyoe, meunyoe han item cit seungab, kupeuseungab ngon peudeueng nyoe. Hai kuseumiké lôn." Singoh teungku watée ijak keureuja, icok peudeueng u likot ipasoe. Jak teuk jak tamong keureuja lagée biasa tu. Teungoh ikeureuja ipeusaneut-peusaneut barang, ikheun lé bos, "Peue sit kudeungoe hebat that ureuëng Islam. Hana gét kamoe sabab kon Islam. Nyatanya kalian hari ini bekerja sama kami. Ha? Kapeugah siat bak Muhammad, ka lom keu Nabi lom teungku." Ha, iseumiké teungku, ijak adoe ju ipeugah, "Bos, jangan coba-coba engkau ulangi perkataan-perkataan yang menyakitkan, yaitu hati kami. Bék lé kajak kheun-kheun keu Nabi kamoe. Muhammad ini gila wanita." Nyan toh ikheun teungku. Jitarek bak takue bajée teungku i kafé nyan lé adoe, disuet peudeueng jipeuduek bak takue teungku, muruak takue meunan. Nyoe kon lam kitab teungku, kisah nyata i Perancis teungku. Nyoe meunoe ju takue, nauzubillah. Jipo darah teungku. Ikheun ju bak adun nyan, "Bang, ka lheueh kupeuiem." "Adoe, nekat that kah?" "Nyoe nyang lôn peureulée keuneuk peutheun Nabi lôn, idéh akhirat keuneuk meurumpok ngon Nabi. Bang, nyan pat peudeueng. Nyak intat lôn that bak kantô polisi, kuwak seurahkan diri. Lôn ka lheueh kupoh, yaitu musoh Allah Subhanahu Wa Taala." Ikheun lé adun nyan, "Adoe, meunyoe memang ka keuneuk jak, bék kajak sidroe, kapreh lôn." Icok peudeueng bak jaroe adoe, ipeuéh kafé nyan ateueh meja, iték-ték teungku, ipeugét keu situmpok. Ikheun bak adoe, "Adoe, jak tajak kantô polisi dua-dua jak. Meunyoe keuneuk cok syafaat bak Nabi, meunyoe keuneuk cok keurinduan dan keucintaannya Nabi, bék kajak sidroe, kaba lôn." Jak tadua teungku. Tubuh mereka berlumuran dengan darah teungku. Darah. Percikan darah bak takue kafé nyan teungku, jibapo ateueh muka aneuk muda dua droe nyoe teungku. Dua-dua geubeurangkat keudéh u kantô polisi. Troh kantô polisi peutanyong droeneuh. Ikeue kantô polisi keunan pos, pos lagée biasa, lagée biasa. Neubayang ju inoe polisi bak geutanyoe lah. Tapi nyoe kon keujadian bak geutanyoe. Bak pos nyan na polisi jaga dua droe. Troh keunan, bajée beudarah mandum. Polisi nyang kayée, idong hai peugah-peugah haba. Na Kapolres nyoe bah tanyoe, na Kapolres. Hana, Bapak, hana. Awak lôn kuwak seurahkan diri. Pakon? Na katuri kaphé, rupanya kaphé lam Ipoh nyan ureuëng peungaroh inan lam nanggroe nyan, Teungku. Bah ipeugah na katuri kaphé nyan, po perusahaan nyan. Pakon? Ka kupeugah keu sie tumpok, kajak aju. Berarti sigohlom mak meugang kana sie tumpok, kajak aju. Ikheun lé polisi nyan gawat that gawat nyan. Pakon mang keukeureuja meunan awak kah, putra man salah hai, yak kheun keu Nabi kamoe. Maksudnya Nabi kamoe? Keu Nabi Muhammad. Dan saya ingatkan, siapa pun yang berani mencaci Nabi di hadapan kami, semuanya akan kami buat sie tumpok walau gohlom mak meugang. Ikheun lé polisi nyan gawat that gawat nyan. Meukiban cara nyoe hanjeuet that dah jih nyoe, nyoe tapeugah bak Polres ju tajam. Iplueng polisi nyan jak peugah bak Polres, Teungku. Ilét lé awak nyoe rot likot man putéh dan ma. Nan teupat peungaroh ureuëng plueng, Teungku. Pat peungaroh ureuëng plueng. Gara-gara na ureuëng lét. Nyoe, nyan sini pike entah singoh beungoh, Teungku, teutap nyan masalah. Pakon neuplueng, Pak? Karena na ureuëng lét, meunyoe hana ilét keupeue iplueng? Meuseuti keudeh teungoh iplueng nunggu sini dong, soe lét nyan. Ya, meunan ureuëng sibam tu yang berbahagia, kan? Trok u dalam kantor polisi tu. Trok dalam kantor polisi, iteubiet Kapolres dan wakil Kapolres. Awak nyan dua hinan. Nyoe blah noe awak jaga bak pos, inoe Polres dua. Putra kasus nyoe, putra nyoe, putra nyoe. Lapor komandan. Awak nyoe ban lé ipoh gob. Soe ipoh? Bos perusahaan PT terkenal. Beungéh that Kapolres nyoe, beungéh that. Kiban ipoh? Imeusah lé aneuk buah, "Bos, Pak Kapolres, gawat that cara ipoh. Adoe jih tukang tak bak takue, abang jih tukang tek-tek, itek-tek, itek-tek." Geukheun lé Kapolres, "Meunyoe lagée nyan cara ipoh, bék lé kapeudong inoe, keu itumpok kée-kée, dan keupeue kah?" Peudeh keudeh dalam sel ju. 3 uroe 3 malam dalam sel, ék hukuman gantung, dieksekusi mati. Yang ajaib dan luar biasa bantuan Allah Subhanahu Wa Taala, watée dieksekusi mati, bibir mereka tersenyum keduanya, seolah mereka melihat jemputan langsung daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini nyata, Bapak Ibu. Maka dari hal-hal kejadian meunoe, Teungku, kita dapat berkaca. Seandainya lagée nyan kejadian ikeue tanyoe, tanyakan kepada diri kita, mampukah kita, peue tatem, Teungku, takorbankan droe teuh untuk menyelamatkan nama Nabi kita yang mulia? Gohlom teuntée. Boh droeneuh boh lôn. Nyoe dubnan iman gob, Teungku, kon pura-pura. Maka dalam hal nyoe, Teungku, sigoe teuk geutanyoe ingatkan supaya kita semuanya teringat bahwa kemuliaan Nabi meliputi dunia dan akhirat. Demikian pemberian Allah Subhanahu wa Taala. Makanya Allah neupeugét mi, Teungku, sigohlom Ramadan, keupeue lé neuyue hadapi buleuen Rajab. Ini semua pelajaran keu geutanyoe mi. Keupeue buleuen Rajab nyoe lé? Peue hanjeuet langsong keu Ramadan nyoe keudeh? Hanjeuet, Teungku. Hebat that geutanyoe hanjeuet, Teungku. Karena itreun ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam," nyan lam Sya'ban. Lam Sya'ban itreun, Teungku, peurintah keudeh lam Ramadan. Makanya, awal-awal ilée, Rajab ilée, peugleh tuboh mandum, Teungku. Peristiwa yang luar biasa. Nyang luar biasa peristiwa Rajab, taceukat mantong bacut mi meutuah, bacut mantong taceukat. Keupeue Allah neuundang Nabi tu? Kon untuk peureulée meurumpok, kon nyan poin pertama. Keupeue cit? Sesuai konteks daripada ayat. "Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Allah neuundang Nabi untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Baik meliputi perjalanannya, mampu Allah memperjalankan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina, lalu berangkat melalui langit pertama sampai langit ketujuh ke Sidratil Muntaha. Itu mampu Allah. Dalam perjalanan neupeudeuh nyoe meunoe singoh ureuëng dalam syurga, nyoe meunoe dalam neuraka. Ummi, nyang paleng teumakot lôn sampai malam nyoe peugateun geutanyoe bansa Aceh, nyoe peureulée lôn sampaikan sinoe, Ummi. Peue teuma, Teungku? Neukalon lé Nabi lam neuraka dari sekian banyak seksaan, Teungku, nyang paleng adeueb keu ureuëng inong. Ôk ureuëng inong geupeusapat lé malaikat, Teungku, ôk, ôk. Neureuntak lé malaikat, purak! Kon tangkurak Teungku, utak-utak meusipreuk lam apui nuraka. Geureuntak bak ôk nyan. Neutanyong lé Rasulullah, "Jibril, pakon ureueng inong nyan, nyan keutipe dari salah sidroe umat gata, hai Muhammad, keutika lam donya hana itôb aurat?" Kub bahaya nyoe. Uroe nyoe ka bem likek-likek gara-gara éh ka lheueh na di rebonding, rata-rata ka cét ôk, ka coklat, ka lagèe ceurapée na. Jilbab hana payah pakèk lé, nu kareman sabab. Ureueng nyang hana jaga keumaluan, suka selingkuh, baik inong ataupun agam. Nyoe neudeungoe mi meutuah, nyoe teungoh marak that. Perselingkuhan luar biasa, lakoe droe na, lakoe gob mita. Lakoe droe gohlom italeuek Teungku, ya, cok peurumoh gob peuplueng oleh putra huköm nyan. Tok tiak meuzina Teungku. Gohlom icre lé lakoe, kok bisa jak meukawen si inong nyoe Teungku, jan dit nan ka agama Teungku. Nauzubillah. Aceh! Sang-sang ka jeuet meunan. Nyoe hinoe teujadi, maaf. Maksud saya bukan di kampung tanyoe. Meuseu teukeudi di sinoe Teungku ureueng keujadian taleuek lhèe Teungku. Ho nyang ijak teutap huköm mita muhallil. Mita muhallil. Iron teuh kupeugah muhallil bèk lé neuingat keu lomba layang. Nyoe ngon teuh hai takhém lom. Hai baroesa kana gara-gara layang pih kana muhallil, mon bèk lé tapeugah nyan. Mita muhallil. Meunyoe bahasa geutanyoe bahasa umum, bahasa bangai, Cina buta. Kheun lé lakoe, "Lôn hana rela dek meunyoe gata taéh ngon lakoe gob." Meukiban cara? Tawoe ju dua tiak. Pane jeuet? Jeuet bèk lé tawoe inoe, tawoe keudeh u Pidie. Na keujadian dari Bireuen Teungku, iminah u Pidie. Lôn jak pidato u Pidie Teungku, ka lheueh lôn peugah bak masyarakat Pidie. Bèk sampai geulhom bala lé Allah, kupeugah neuseutôt siat nyoe dua droe manusia nyoe. Dari Bireuen iminah, taleuek lhèe keudeh imuwoe Teungku, imeuzina Teungku. Uroe nyoe kasus perzinaan terhormat paling banyak di Aceh. Nyang inong saboh piasan, nyang agam laén piasan peurumoh droeneuh. Nyan lam neuraka singoh, ya. Nyan laén inong, maaf, maaf, ureueng inong. Nyoe mi, neuruet ngon ranté neuraka neulheueh. Baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab, agar mereka merasakan azab neraka. Nyan nyang agam-agam nyang galak selingkuh, peurumoh droe nyang haleue na galak jajan u luwa Teungku. Nyan sosis droeneuh nyang uroe kiamat nyang dicang-cang nyoe, sosis nyan. Laén hana peugah Teungku. Mau teukeudi teuntang nyan kiban peugah. Nyan sosis ju keudeh. Kon buet mayang nyan. Nyoe uroe nyoe marak that, aurat hana payah tôb, bebas, peulom tinggai daerah pekarangan kota-kota kan, pakai ju bajée-bajée daleh pi bajée ka murah-murah, lhée limong teuhah sabe, peue dia tu. Bloe bajée daster nyang teuhah giti, adak meugleh raya giti abéh ho. Peue inong ka model-model meunan. Ilôn nyang hireuen keumoe, ilôn hana langsong lôn peusalah ureueng inong mi. Maah. Han langsong lôn peusalah ureueng inong. Pakon? Karena inong nyoe na lakoe. Paleng-paleng lakoe Teungku. Lagée si buta dari gua hantu. Peue lakoe? Hanjeuet keubuet nyan. Oh, taruhlah dia belum bersuami. Kan ada ayah. Ibunya kan ada. Nyoe tanggong jaweueb singoh. Kon buet mudah-mudah taeu huköm Allah lagée-lagée nyoe, nyoe kon ka di Aceh. Taneu sidroe ureueng nyang beudôh Teungku untuk penegakan syariat, ureueng nyang peduli kepada agama, seolah semuanya diam. Asai na cair mantong biôk sapat, ié maju hinan Teungku. Agama bah bancôi keudeh. Nyoe meunoe huköm. Meutaeu teuk keubang-keubang nyang galak udeb ureueng Teungku. Maka jih lôn khawatir Teungku, lôn khawatir. Nyoe mantong jeuet tapeugét Maulid Nabi, mantong jeuet tapeugét acara Isra Mi'raj, mantong jeuet tapeugét acara Nisfu Sya'ban, menyambut Ramadan, nyoe mantong jeuet. Ukeue gohlom teuntée. Percaya atau tidak, enteuk taeu Teungku. Kafé nyan uroe malam han iem, sesuai ayat yang disampaikan Allah Subhanahu wa Taala, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Kafé Yahudi nyan han iem dan han seunang keu gata Muhammad. Hatta tattabi'a millatahum, sebelum engkau, wahai Muhammad, dan umatmu semuanya mengikuti apa yang disembah oleh mereka. Siapa mereka? Yahuda wan Nasara. Teungoh bacut-bacut gob ipeutamong lom peunyakét, Bu. Ipeutamong lom peunyakét, ipeutamong lom peunyakét, ipeugah nyoe awak Aceh na peue nyang ka tapi. Maka jih droe kumi meuah kupeugah bak droeneuh, pakai cah that keu BLT, keu PKH, cukôp sikit cah kuai. Nyang droeneuh ka hana paih ju, nyang hana paih ju, ureueng hana paih ju. Kheun lé ureueng inong, "Kèe ka meucikok nyan ka beu kudeungoe dakwah kèe nyan." Ummi, Neutuoh bagaimana program gob watée disalurkan BLT. Kita harus berpikir, pikir. Umpama mi, umpama. Tanyoe ureuëng inong dianggap leumah lé ureuëng agam. Tapi ureuëng agam deungoe beuh, tanyoe beuhe tanyoe i luwa. I luwa beuhe tanyoe. I rumoh teutap meunoe ngon ureuëng inong. Barangkapeue jeuet profesi tanyoe ngon ureuëng inong. Pakon lôn peugah nyoe meugian teungku? Kareuna ureuëng agam na peureulée droe. Nyoe bék gli-gli deungoe, bék gli-gli deungoe. Ureuëng agam na peureulée droe. Peue peureulée teungku? Atra nyang ka biasa meuteumé rasa bak ureuëng agam, nyang geudam sabe ureuëng agam. Ka, saboh uroe, droeneuh neulakée sesuatu bak ureuëng agam. Nyoe lôn bri perumpamaan, contoh kecil saja ya. Neulakée ju kulkas dua pintu bak ureuëng agam. "Ayah, neubloe kulkas dua pintu saboh jeuet." "Hana péng." "Singoh ayah neubloe kulkas dua pintu." "Hana péng." Keubeutulan keunong malam Jumaat, tanyoe pih ka siap teungku kan? Meu'ah. Keunong jamu cap tupée, cap dua, cap kingkong, cap ceurapée, ya. Malam ban tawoe, tatok-tok pintu teungku, ikheun lé ureuëng inong, "Malam nyoe i luwa neuéh." Tanyoe ka na peureulée lam ulée atra barang ka biasa, meu'ah mi beuh, meu'ah. Tanyoe nyang barang ka biasa nyan ka na lam ulée tanyoe, nyoe malam Jumaat nyoe, nyoe malam Jumaat nyoe. Tapi awak inong ipeusadeue teungku. Ureuëng inong geutanyoe ipeusadeue, kulkas hana neubloe i luwa neuéh. BLT uroe nyoe nyang ka na bak jaroe geutanyoe sebagai penerima, singoh nyoe jeuet keu alat bagi gob teungku, ipeusadeue deungon sesuatu. Hana patéh neutuléh. الله على سيدنا.